El Consejo Estatal para las Culturas y las Artes de Chiapas te da la bienvenida a las transmisiones digitales del programa cultural El Arte Ayuda. A través de nuestras redes sociales estaremos transmitiendo talleres, literatura, artes escénicas, visuales y populares. Sigue nuestras transmisiones y disfruta de todo el talento y la pasión de los artistas y creadores de Chiapas. K'u cha'elanik chi'iltak, vixetik, ximeletik, nanetik, ünetik, totinetik, ch'ieletik, much'u te ba sk'elik te le' ayej te ba jpastike. Jo'one ja' jbi Rosa Cecilia Jiménez de la Torre. Nakalun ta ba sbarrioal yu'un ch'ul Petul, ch'ul Martil te nakaluno. Amtejemun ta xi'amtej tal ta k'usi yu'un te ta jk'optike, xchi'uk yostalel skuxlejal te li' ta jteklumtike. Avil te amtel ba kaboxuk ta ilele ja' xlok' tal yu'un Coneculta Chiapas. Ja' sventa yu'un la stakik stukik, la slok'esik yu'un ta bu spas ta xatik' aba yu'un xalok'es ayej o me xachanubtesvan ta xkaltik ta bonel, xkaltik ta pasel k'usi chik ch'ul lum, ta pasel k'usi chik ch'ul xan, ta pasel k'usi xtun avu'un ta akuxlejal. Xchi'uk yu'un xtun avu'un, yu'un xch'ay xava'i jutuk te le' mu yik'al le' chamel oy te ta ch'ul balumile. Jna'tik te le' chamele, oy le' chamele, te oy ep xa batemik, chsk'uxultekontike, oy ep batemik skotol le' chamele. Pero mu sventa te jti'timal ep ta kontike, me la jti'tik ep ta kontike spas jtatike y muk no lek ba kuxikutik jechuk. Ja' skotol le' ye spasik te le' xak'ik ta ilel amteletike, xchi'uk ta xak'ik te ta ilel k'uxi chpasel ta muk'tik teklumetik, ta teklumetik bu oy nakalik xokol kaxlanetik, bu nakalik much'u xk'opojik ta jun bats'il k'op k'u jo'onekutike. Li teklume jutuk no ojtakinbil ta yan k'ejel. K'u cha'al much'u oy, much'u xak' ta ilel te jteklumtike, mu xak'ik ta ilel k'uxi onoxil jun much'u xk'opoj ta jk'optik. Kilojtik ono te xak'ojik ta ilel te oy kaxlanetik yak'ojik ta ilel, mu jna'tik me jech ono sk'an spasik o me oy k'u yan sa'ik, mu jna'tik jo'one, mu ba kal jech, mu ba kal jech, mu jna'. Lek te xich' pasel le amteletike yu'un ta yich' ta ak'el te jech jo'onekutike oy k'usi yes yu'un k'u yes spas xik'opojukutik. Jun yu'un to ja' te k'op ti xik'opojukutik li'e, oy xalik te ta Carranza mu xk'opojik ta bats'il k'op. Xokol no skapinik, mu'yuk te jun bats'il k'op te xk'opoj stukike. Me ta xkak'tik ventae, le teklume oy tik'il je'uk bu yu'un bu teklumetik bu xk'opojik ta bats'il k'op ta yu'un kaltik ta sikil osiltike. Xjel k'u cha'al te oy tuch'il k'opetik ta jchanojtik yu'un bats'il k'op te li'on to oyi ta jun teklumetik ti jilik no oy ta jteklumtik te ta antiguo slumal ch'ul bale. Ja' xkaltik muk'ulakil, ja' xkaltik vonon k'onon, xkaltik voltulan. Li'on toetike oyik xk'opojik ta bats'il k'op. Bats'il k'op ja' tseltal, bats'il k'op ja' tsotsil. Ja' skot te li'on toe kapij te jk'optike k'u cha'al me xkak'tik venta te ta ch'ivite oy xtalik ta chonolajel yu'un yan teklumetik oy xk'opojik ta jun xa yan xa k'uy te xik'opojukutik jo'okutike. Ja' skot te jchanojtik junajtik stuch'il k'opik stukike, xchi'uk kapijem te jk'optike xchi'uk stukike. Jechuk pe yu'un li'e ko'ol chik'opojukutik ta jk'optik te oyukutijuk y oy yu'un k'u yes spasik. Oy ku'un jun amtel sbi Fortalecimiento de la tradición oral y elaboración de cuentos en tzotzil, variante de Venustiano Carranza, Chiapas. K'u yes le amtele? Le amtele ba yak' ta ilel, jo'on ba kak' ta ilel k'u xchi et'esbil, k'u yes sna'ojik xchi'uk k'u yes Spasojik tal li k'u cha'al k'uy spasojik tal te antivoetik li ta jteklumtike. Li'un to k'uy spasojik oe la ye'tesik tal ta yan, kaltik, ta avil mach'a xkojtajkintik ta muk'tik viniketik, xkojtajkintik ta tatiketik mach'a oyik ta ch'ul na. Ja' mach'aetik sna'ojik k'uy te ta pasel ta ch'ul na, k'u cha'al te xich' pasele. Ja' li'un te xchanojik tal yu'un snanavelik statavelik much'u lik spasik te leye jechuk. Li ta jpate oy junajtik junejtik bu lok'tabil k'uy te xich' pasel li ta jteklumtike. Le amtel ba kak' ta ilele ba ja' li juk chanim k'ak'al. Xlik le avile bu luchi 14 yu'un octubre, xlaj ta 17 yu'un octubre. Xlik la kak'tik ventae ta bu luchib ora, xlaj ta bu luchib ora chik 17 sts'akubtesobil ora xkaltik ta jk'optike. Lek leye ba jlikestik ta jun ayej, k'eltik me mu x'ech' avonik. Me k'uye xkal jo'on mu jechuke, spas xavalbenik, spas xasa'unik jo'one yu'un teklum. Spas xasa'unik, mu xak'exavik, mu xaxi'ik, spas xak'oponikun. Y xchi'uk pas spastik ayej jechuk. Me la ava'iyik xkal ta kaxlan k'op i k'u cha'al te xtavan jutuk ta xik'opojutik lek lek te ta jk'optike, me nopenikutik te ta kaxlan k'ope jechuk. Lek avil me xkak'tik venta li ta jpate ba ech'ikutik xa. Li ta jpate oy xkaltik li'e lok' to no ta jk'oponoxuk yu'un te ch'ul vit'e. Me xak'tik venta le ta li'e oy jchop memetiketik xchi'uk antsatik xchi'uk tsebetik much'utik xk'otik ta chonolajel. Xvinaj chanox chonik ich, chanox chonik k'uxbalal, chanox jojoch' lobol oy yu'unik te jechuk. Ja' jech o k'uy xlu'uy ta chonolajel te ba i antivoetike. Me xkak'tik ventae mu stunik k'uy k'uy ta jtuntik avile. Stukike oy xchil oy stsekik, mu'yuk xonobik. Avile spas to xkiltik memetiketik much'u jvixtik, much'u xanavik to tan oketik. Jech ke mu'yuk xonobik, suyibenik yokike kote mu'yuk xonobile, kote ba'i mu'yuk te k'u xchi spas te jmantik jun xonobile, mu lo'luk te ilbajinel laj jtatike, ja' skoj oy ke te mu ta jk'an xik'opoj ta jk'optik jechuk. Xak'tik venta leye me oy la k'oponik ame'ik atatavelik. Li'un to tradición orale ja' li'un toe. Te xapas ayej chik ananavel atatavel ta jak'be k'u xchi me lavil le k'u xchi lok'tabilik ke xajak'be. Much'utik spas xilikutik much'u le jvixtike jechuk. Na me ame' o atot o ananavel xchi'uk o atatavel ba yal a leye ja' jvix leye, ba yalbe tsbi. K'u cha'al stuk la yojtakin li te ba vojtakin tal jo'ote, ba yalbe k'u xchi te xlik te chonolajele, k'uyes te xchonike, bu xchonolajik o xchi'uk k'uy te slap sk'u'ike, k'u xchi xanavik o k'u xchi kuxulik xchi'uk k'uyes ve'ik o te antivo jchi'iltik, antivo jvixtik, antivo jxi'meltik, antivo tata'etik, vixetik. Jach k'u xtalik o li ta jove me xak'tik ventae leye chanox sbelel batel ta ch'ul vits. Xkal jo'one te sbatel ta ch'ul vits. Me mak ja' ech' oe spas xavalbenik ke me mak te batel ta ch'ul vitse. Me xkak'tik venta le oy ch'ul alkeye ch'ul Pokoniche. Li'e spas xkak'tik venta te ch'ul Pokonichime. Likem to vo'nij likem te spasel te ch'ul nichime. Vo'nij likem. Li'un to k'u xich' pasele ko'ol et'esbil, et'esbil tal. Me jun li'un to spas ono viniketik mu bu xkiltik antsatik jechuk. Cha'al te jo'oneketike o yan kamteltik o ma jna' jechuk. Lek li'e spasik ono viniketik xba ch'ul vobok'es. Xtij el te ch'ul vobok'ese y xtal jchol viniketik, xtalik te ta patile jechuk. Xtalik leye xkak'tik venta te jeche'uk slapojik oyik ta vexal xojil. Li'e k'uy ono te slapik jtatiketik avile xchi'uk xchukchetik ko'ol k'uy unetike. Mu xkiltik ono k'uy te avil te k'uy ta jlaptik k'utike, jelem xa, jelem xa, pero mu sventa ta jeltik jechuk. Le k'uy la spasik ch'ul nichime me xkak'tik venta li'e. Leye lok'esbil ta jun sk'inal ch'ul cruz te xkak'tik venta. K'uxi xchanumtesvanik ek ta spasel te ch'in nichime. Ja'e ch'o k'uy xich'e t'esel, xbat te k'usi sna' spasik pas nichime, much'u spasik ch'in nichime, pas ch'in nichimetike. Xchi'uk much'u te sk'an xchanike, jach xchanik el o. Sjak'ik el k'uxi ta pasel bankil o me xchal ximentike xtal xal te k'uxi ba batuk te ch'in nichime. Jachuk much'u spasike sna'ik k'uyes te xich'el te ch'in nichime. Jachuk li' ta juven xkak'tik ventae. Te oy meme'tik resarol, te oy jvixtik resarol much'u spas te ch'ul resal ta ch'ul me'il vixil ta muyel ta ch'ul vits. Jna'ojtik k'u cha'al te muyel ta ch'ul vitse, oy ajak'ojik k'u cha'al te muyel ta ch'ul vitse. Oy ayemoxuk. Me laj jak'beik ananabelik atatabelik ba yalboxuk k'u cha'al sikal te ch'ul vitse. Ba spas ayalboxuk ko te ch'ul vitse xalik te oy ch'ul jo'. Jachuk ke avil te ta ch'ul vitse te oy te ch'ul muk'ta vinike, leyej ja' ch'ul muk'ta vinike. Much'u xk'ot ta jula'ane, xk'ot sjula'anik te ta jobele. Leyej ja' ch'ul muk'ta vinike xalik te avile ta jun sva yixtatiketike. La yak' sba ta ilel te xa oy ta ch'ul vits. Ja' much'u sk'ot sjula'anik, much'u sk'ot xabeik ch'ul nichim, sk'ot xabeik, mu jna'tik me ch'ul resal k'u cha'al bu oy stikike. Bu oy le ch'ul muk'ta vinike, ja' no'ox och viniketik mu xk'ot antsatik. Lek li' ta joven xkil te je'uk tatiketik much'u spasik ch'ul resal. Jechu'uk ximeltike tatiketik much'u sk'elik ch'ul nanatike. Jechu'uk spasik ch'ul resal. Ta yelova ch'ik luse te oy kantoletike. Ja' much'u spasik ch'ul resale. Spasik ch'ul resal ta kaxlan k'op xchi'uk xk'opojik te ta jk'optike. Ja' ech'o jechik lun to k'uy xk'eojin te kantole, ko'ol xchanoj tal. Ko'ol chanumtesbil tal k'uxi la spas o k'uy xalik stikike. Yabojukutik tal ch'ul totik k'uxi ba jpastik ch'ul resal, k'uxi ba jk'opontik te ch'ul me'tik te ch'ul totik. Jechik li'e me xak'tik venta te oy ch'ul banderaetik, te oy ch'ul ornamento. Ch'ul ornamento te xmuy te ta ch'ul vitse, xmuy ta ba'is ch'ul jula'al, xmuy ta yoxibal ch'ul jula'al li' ta ch'ul vitse. Ja' jech je'uk xkiltik te batel ta ch'ul ya xch'ene. Stekeleye oy juk anil, oy anil te tsojike, much'u xalik ke la xchi'inik te much'u yoxbal xcha'bik te jteklemtike, ja' xkaltik ch'ul bal, ja' xkaltik ch'ul xab, ja' xkaltik ch'ul martil, ch'ul petul, ch'ul martil. Ja' lento ja' xalik ke yoxbal lento xcha'bik te jteklemtike. Yu'un te lek no oy te yalab snich'nabike. Stekele xkiltik leye k'u la kalboxuke. Stekeleye spas xana'ik me la chi'intayej ananabelik atatabelik ame'ik xchi'uk atotik. K'u cha'al stikike ya'iyojik xa tal. Me jo'oxuk nakuji kaltik la me xixma ch'ul ixi, me kaltik me'tik nanatik xjalab, spas xchi'intik ta a'yej. Muk ba k'otan ke toj likel ba jak'be, ju'u. Ba lok'es el a'yej ta jujuti, ta jujuti. Ban ba abak' ventae la yalbe chan stekel. Ja' jech k'uxi xlik tal, k'uxi smeltsaj tal te xkaltik ta kaxlan k'op tradición oral. K'uxi xet'esik tal k'u sna'ik jnanabetik jtatabetik te xchanojik tal yu'un antiguoetik, snanabetik statabetik sme'ik stotik. Ja' jech k'uxi xich' pasele, le'ye lek te ta jkuxestik tale. Mu bu xa xich' pasel avil unetike ch'ieletike. Mu xa sna'ik, mu xa jna'tik k'u cha'al k'u xich' pasel li ta jteklemtike. Ja' skoj te sk'an te ba kich'tik ta venta, ba kak'tik ta muk' te k'uxi xtal leye. Le avile, ja' to no le avile a'yej ta jpastike. Le ta k'uy xtal le ch'ik ak'aletike ko'ol ba talikutik, ba jchanumtes, ba kalboxuk jutuk k'uxi ta ts'ibajesel te ta jk'optike. Mu jna' lek ono, lek ono mu jna'. Oy jutuk te kich'o xa oy ta jchanojel jutuk y ta jk'an xjak' ta ilel k'u cha'al me la jchantik te jk'optike, me la jchantik ta ts'ibajesel te jk'optike, me la kak'tik ta muk' te jk'optike. Pas jkomestik, pas jkomesbetik unetik k'uyes te xich' pasel li ta jteklemtike. Jechik ta jna'boxuk jbie Rosa Cecilia Jiménez de la Torre. Mu xch'ay xabaik te le k'ak'aletike, ba oyuk yan k'usi ta yan k'usi ba ka'boxuk ta ilel. Jechuk ta jmalioxuk ta bu lichim ora. Ta jmalioxuk te xa oyiik. K'u xkaloxike me oy k'u ta k'an xana'ike spas xa tijtsajik. Mu xa xi'ik, mu xa k'exavik te xik'opojik ta jk'optike. Ta jmalioxik ok'ob, vokol avalik. Consejo Estatal para las Culturas y las Artes, Gobierno de Chiapas.